Бұл жеткесінің 79 қойдан шоқпақта болғандар, сүйіну азерінде дәрін аптырма. Сүйіну азерінде көрі үшін Құржада, Динара Құрастардың спорт жөрлері, Чынарбек Исатеков, Ислам Талмабеков, Дина Чемпион, Дина Байгер орынды елеген Бекжан Қамшыбек тұмашты өтсі, Оңғолбек Асановтар шақырды. Без назарыңызда 92 ойдан шоқпақтағы финалы жеткесі Қызыл Тілмачор Малбан, Келіп Құлы Чынқыз
Yılaral Kuvastadı Spor Tümeri. Чинарки, Ислам, Омалбилла.